Good morning, uh, my fellow Malawians. I hope today is another day, and a day that we have to rejoice and share information with our fellow Malawians. And good morning. Ambiri Sipani Zina Karapans, and we are planning about 895,000 votes, how to get these votes to them. Now, they were planning, looking around to say, if we get a running mate from the north, the entire north will vote for such a particular party. Now, the scramble for a choice went throughout the north, and the people taking advantage of 895,000 votes in the north I'm talking about, we are able to position themselves to say they are giants of the north. But in a real sense, these are opportunists trying to scheme opportunism for their personal benefits, especially when they discovered that a certain or certain personalities might be considered. They started now what we call a scramble for political position in the north. They came up with bogus, uh, more like, I would say yes, bogus uh, meetings to suit the space and the area, vacant area, uh, uh, or areas or their political interest. So they went throughout trying to tell people that they are for them. In actual fact, when in actual fact, they were here not. Ndi anthu akumpoto chifukwa chakuti anthu ena kuatenga ngati ndi zisiru anayamba kupita kukamvera bwinobwino kuti awa kutanthauza chiyani. Ataona anaona kuti izi ndezitiso izi, ndechifukwa chache mukuona kuti a certain party or certain parties, they started now picking up a candidate from the north. The scramble was for 895,000 votes, plus those other uh, uh, northerners who are in the eastern region, southern region, central region, and in other places that they may be found. They know you are not in the personality, imena maifuna ichite more like preempt the chipanichi chinamba kuti ife titenga uyo kumpoto, hey, uyusa kuti ife titenga uyo kumpoto, hey, uyusa na titenga uyo kumpoto. They know there are three parties that picked up a candidate or their running mates from northern region. The idea or ideally is to have those 895,000 votes plus other uh, Tumbukas or northerners that are in other regions. They know Atavanga's manager, their personality was to preempt a certain character that to them, I'm talking about these political parties, sat down and say, if we pick up this one, then we'll be able to get 895,000 votes from the north. Pamene paja enaka amati basi tatenga mavota kumpoto plus mavota mentally now elsewhere. We are now forming a government. Koma anthu akumpoto sizisiru
anthu akumpoto si amenewo amene maganizira kuti angapange zimene anthu ena akuganiza kuti angapange. The Malawi Electoral Commission indeed had a hand in it to say, if you pick up personalities from this one, from this region, you will be able, with whatever that were planned, you will be able to get the votes. Hence, the sort of the picking up of running mates from northern region. Ndeno ataona zimene zija akuti atabwera ndi mwana wanu uyu, sakutabwera ndi mwana wanu uyu, sautabwera ndi mwana wanu uyu. Imene ija timati kuba nzeru za anthu amene murigionimu mati tabwera ndi mwana wanu, chifukwa ife tonse ndife Amalawi, sikuti tabwera ndi mwana wanu, tonsefe ndife Amalawi, whether you are from Central Region, kaku Northern Region iko, kaku Eastern Region, kaya ndi kumwera, tonsefe ndife Amalawi. Never should we be looking at uyuyu akuchoka mbali yakuti, uyuyu akuchoka mbali itayi. Ndi chifukwa chache mkuona kuti Malawi muno chitukuko chikusowa, chifukwa wina ku Eastern Region akuti pakuti ku Eastern Region kuli anthu awawa ndi nditenga mavoto osa ku Eastern Region, wayiwala kuti konkucho Eastern Region kuliso anthu ochoka zigawo zina za dziko lino. The winners akuti aya ine ndino ku Central Region ndeno ndikatenga uyuyu ndekuti zonse ziyenda bwino, ndiphatikiza mavoti iwa pamene ndinawo, pamene iye wayiwala kuti ku Central Region kuliso anthu ena ochokera zigawo zina. Kuno kumpoto winanso wayiwalanso kuti iso kuli anthu ena ochokaso zigawo zina za dziko lino amene sali kuno kumpoto. Pamavota 895 aja ayiwala mukaronga, muchitipa muli anthu ambiri ochoka mbali zina, murumpi umu, musika mumpite mukaona anthu ambiri ochoka mbali zina, ena ma estates, tobacco estates, and the other estates, and other economic units that we have in the north, ndochoka mbali ena. Pamavoti 895 aja ndi anthu ayiwala zonse zija. And so in the south mupezaso kuli anthu ena ochokaso mbali zina, anthu ayiwala kuti amene aja kugwira ntchito konkuja. Central Region ndiye chisimu ma tobacco estates, ma other estates that we have, capital city which is in Lilongwe, kuliso anthu ena amene ndochoka mbali zosiyana-siyana, Mudowa mosemo, Msadima mosemo, Dedza mosemo, Mchinji. As a border district, there are people from other regions as well. Ndeno mukasungu mosemo muli anthu ochoka mbali zambirimbiri za dziko lino. Ndechifukwa chache ena timati tonsefe ndife Amalawi, tisasakane mitundu, musapange zipanizano ndi maganizano okhotawo, chifukwa chakuti mukuziwa kuti kuli anthu ena ochoka mbali zambiri muno Malawi. Ndechifukwa chache timati tonse ndife Amalawi. Ndeno ndinenepo nkhani ya manifesto. Ine ndakhala ndikunena mparliament for the past 2 years about free education up to secondary school, and ndinanena kuti ndizotheka. Nditawerengera chifukwa ndali ku Budget and Finance Committee. I was a very active member of Budget and Finance Committee muno Malawi muno. Ndeno tikamapanga national budget outreach ndimayang'ana ndithu mene MRA yuchita correct money, then mawerengera kuti even if we had to spend 300 billion kwacha for education, free primary school education, in addition to whatever expenses or amount of money that we give to education, kuti carry free secondary school education, ndizotheka. Koma palibe amene anandithandiza mparliament aliyense ankakana mparliament. I moved a motion 2023. Nobody
showed that interest from even the parties that these people are claiming to say uh, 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 they come up with or they've come up with a free education, secondary school education. Ndina anandiuza kuti zosateka, ndinauza kuti no zoteka. Napasasame yanga aliyense anangoita, they simply just ignored it. Then last year again, I came up with another motion to support the motion that I had in 2023 about free secondary school education. They also ignored it. Then this year, the last parliament in February, I also came up with the very same issue of free secondary school education. Aliyense anangondiyang'ana parliament muja, including my MPs awo anangoyang'ana, and the speaker nanena kuti but we cannot take, sort of discuss something that members are not interested to discuss or to talk about. Then no speaker, but this is a very important issue yakuti tikhale ndi free secondary school education. Then my manifesto atuluka anthu kuti aya ifeyo ndi tatayamba ndife kachada ayi izi za free secondary school education izi Muzambia zilimo, ku Zimbabwe ziliko, Botswana ziliko, Tanzania ziliko, Kenya ziliko. Ine ndachita studies zimene zinaona kuti ifeso kuno tikhoza chifukwa ana athu ambiri akulephera kumaliza skulu chifukwa cha school fees imene ili ku secondary. Ma members of parliament nafotokoza parliament kuti ambiri mufuna kuti pamitu pa anthu osauka muchukirepo, pamene kunoko mungogona kuno, mungokhala kuno, mangodya chifukwa chache mkudana ndi free secondary school education. Now nanena kuti it's possible because in the past Dr. Banda had a free university education. Anthu amapita ku university osalipira school fees, amakadi abwino, amamaliza paka kutenga ma degrees awo. Then 1994, 1993, pamene Bakiri Muluza nabweresa free primary school education, ine ndapanga research naona kuti if it can be extended to secondary school, tikhala ndi anthu ophunzira ambiri m'Malawi muno. Ndechifukwa chache nabweresa zimenezo ku parliament kuti mukhale free secondary school education. The ownership isakhale kwa munthu mmodzi. This is a collective spirit, and for DPP to come up with that manifesto, to me, I was celebrating, I was happy because I contributed to that spirit that DPP has actually come up with the free secondary school education. Simple couple. DPP atesanso Professor Thapita Mutharika watesanso zijamalipira kuma primary school zija zauteka ipena school chani weki kaichani kaichani fund, general purpose fund, zose zijawatesa sikukarasu general purpose fund anazingopita usukuru kaphunzira osabweza headmaster chifukwa chakuti sanapereke general purpose fund mpaka ku secondary school koseko atesa. Then ku university Professor Thapita Mutharika anena kuti azikaperekanso ndrama zimene zakuti ana ku university azikadya chakudya at least chifukwa chakuti ndrama zaperekedwa mwaulere. Ndeno anthu ena anenanso kuti ayayi itinapanga ndife manifesto ayi kale zinalipo. Chifukwa chache Professor Thapita Mutharika akuti ndizotheka, ndiponso ndizotheka. Ine ndilokondwa kwambiri kuti tikhala ndi educated population kusiyana ndi kuti kupasa khanda kaya mkuti 500,000 khanda roso alichoseranso akuti kaya ndi 50,000. Ndesi tikuziwa kuti which is which za khandaro, kuti khanda limene sinapita ku interview likulandira ndrama zimene wina uja anapita interview uja kumdula msonkho pa 200 to 300,000 sakulandira koma khandaro likulandira. Ndendati ndinenepo zimene zina za Malawi Electoral Commission. Malawi Electoral Commission muli ndi maganizo obera chisankho. Apapa nthawi yanu yatha yoti mpange zimenezi chifukwa ngati boma la Lumbi ine ndimene ikapo masiku ambiri chifukwa pani makandidate angapo amene akufuna kuti achulukise mavoti awo
through kubera and anthuwo uzana ndi certain ma characters amene ogwira malawi electoral commission kuti awabere chisankho kuti wo awine pamene anthu sakuafuna. Ndeno tili chero matowers onse taona kuti matowers ake ndi awo ene matowers sakuziwika bwinobwino kuti angapange zimene koma kupanga zimene zonse ndezonse taziziwa and we are on the alert part of it or side of it trying to monitor what is going to happen. Kaya ndi zamasenga kaya muganiza zamasenga sizitheka because we'll counteract it with heavy ones that you have never seen it before in your lives. Izozo zilipo zimene zozo they forget about it in Lumpi district. Now kubwera soma district ena makamaka kudowa kuli matawa angapo amene taona ena ndiwosaziwika bwino very unsuspecting sort of towers taziwa zina as you go to Namboma 10 off in Doha zina kudowa proper zina along the M1 road several of them we have discovered them. This is a center, a nerve center for them to be operating. We know where they are. We cannot mention here how and where it is allocated and how they are going to do it. Ndeno ku Eastern region tazoonanso chifukwa anthu ambiri wapasidwa ndalama zakuti awonongese mavota Arthur Peter Mutharika ndechifukwa chache ena anapita kukakhala ngati akumukonda Arthur Peter Mutharika koma maganizo awo sanali amene woyayi koma mulungu ndi mulungu musiye mulungu akhale mulungu. Ife tikuziwa pakhala zambiri anthu azikunamizani koma we know exactly what is going on. Anthu alandira ndalama anthu panopa anena zambiri inuyo musayang'ane kuti akunena chani yang'anani kuti pa 5 years metakhala munthu wina manu mwakuti agwirise ntchito zina ya Yehova anagwirisa ntchito zina lake ndi lakundima pokupha orupo wona kuti achilima amene anasainira agreement yakuti akhale limodzi wina 5 years wina 5 years ndi anthu ena amene anatisiya osati chakuti mulungu anafuna kuti anthu amwalire ayi koma zinangochitika kuti basi anthu ena anakonza chiwembu chothana ndachilima amene ankapita kumaliro arafuka Sambara ku Nkhata Bay atachoka kunja anaona kuti nzawo amene wachikondi nzawo amene ankaenda limodzi nzawo amene anali member wa UTM wamwalira iwonso anapita kukakhala nawo ndi nawonso anamwalira asanapite kumaliro. But anthu ena anakondwera kwambiri kuti achilima amwalira. They were rejoicing. Some of them they are dead who rejoiced kuti achilima amwalira. Ena azimwalira as we go along. Ena azimwalira mwazizizi. Ena azikhala ndi ma BP. Ena miti yawo sikoka chifukwa chakuti magazi a munthu sitikondwera nawo si phwando lakuti uzidya bwino ndi ana ako ayi. Ena kuti achilima anachita bwino kumwalira chifukwa anakativutisa kwambiri chifukwa chakuti panopo tikujoya anatha kuphunzira sukulu zabwino. Ifa ilibe mpanda, ifa ilibe mwini, aliyense munthu akupita kuli chete whether you like it or not. Each day you spend on earth tsiku lilonse limene mumakhala pa dziko lapansi mukuchosera tsiku lanu lopita kuli chete kaya ndimawa mukuchosera tsiku lilo. But masiku ake is between Monday to Sunday. Apa pali zina la siku kandi Monday, Tuesday, kandi Wednesday, kandi Thursday, kandi Friday, kandi Saturday, kandi Sunday. Masiku ane lipompa apa lakuti inuyo mukupita kuli chete koma mukuchosera nambara ya zaka zimene mulungu ananena kuti mukhale dziko lapansi. Ndeno amalawi ndikupemphani tiyeni tonse tikavote tivotere kuti Malawi muno masiku ochepa amene tili pa dziko lapansi nafenso tinjoyeko nafenso tikhale bwino nafenso tione kumva zimene mulungu anatipangira kukhala dziko lapansi. Ndeno ndimafuna ndikuwuzeni mawu amene wawa mosiriza ndinene choncho apolisi si ntchito yanu yakupha anthu chifukwa chakuti akususana ndi amene mkuti
akukudyesani bwino olamulira ayi aame ntchito yanu ndio to defend this country from foreign invaders and enemies aziko lino. Taona nyanja yathu yalandidwa chifukwa chakuti inuyo muli bize za ndale, muli bize kumachita defend zaifa uchikangawa pamene you are not supposed to be part of it. You are professionals, we love you as professionals, and so timakukhulupirirani kuti ma professionals ako ame. Ever since the creation of state called Malawi, you have been very professional and you have always left yourself out of politics and concentrated on your professional activities that you are known for in this part of Africa. Ndino tufuna kuti mpitirize that reputation, because no one should destroy that reputation imene tilinayo yakuti our army is a professional army, si andale ayi. A police, you are known to be killing people in the past. That's why we changed from one party state to multi-party democracy. Kuti mukale multi-party democracy. Then you are refusing to be with the spirit of multi-party democracy. You want to still to take Malawians back to one party state, which is unfortunate indeed. Ndeno msakale mmempando mwanu umo muzidyerera bwino inu mumapita kwa sing'anga kukachekera kuti musafe asakulozeni musatandiswa chakuti mufuna muzidyabe bwino koma ng'o nanonso mkupita no matter how long nanonso mkupita mwina mosiriza kwenikweni. Ine telefoni yanga imene natengedwa ku polisi wosalakwa idakati nda polisi kaya anayigulisa kuti apeze bwinobwino penshoni yawo yakuti akadye imene temberero zezukulu za zezukulu za zezukulu za zezukulu zanu, ndiponso anthu onse awari associated ndino azoona temberero lopya chifukwa munanditengera telefoni imene sina lakwe, imene sina lakwe, imene inenso sina lakwe, koma nkunditengera ndinagula ndekha telefoniyo ndiyanga telefoniyo ndiponso nayivutikira kwambiri telefoniyo ine sinabe ndrama za mboma kapena ndinadya nanu ndrama za mboma ayi telefoni janagula ndekha gamba zanga ndekha ndithukuto langa ndekha ndeno telefoniyo yikuti aliyese na amene ali kumene koko amene ali associated with my arrest temberero likhale pa inu zizukulu zanu ndiponso aliyense oziwana ndi inu kungoti mwamgwira chanza amene watenga temberero umene zizukulu za zizukulu even amene azakhala pa mpando umene pamene mwakhala pa mpandopo umene niyo mnanditengera telefoni kumadya bwino kumasangalala kumachita chani pamene mnaziwa kuti ineyo nali munthu osalakwa. Temberero ukhale kwa inu forever and ever and ever and ever bo chifukwa za telefoni yanga asindiuziwa kuti chifukwa chani simundipasa telefoni yanga kuti ndikhandi telefoni yanga. Mosiriza ineyo ndipemphe Malawi Electoral Commission tufuna free and fair elections in Malawi muno ndinonso kukhoti amene inuyo maweruza mpando chifukwa chakuti maona nkhope za anthu enafe matizonda chifukwa chache judiciary ya Malawi enafe satifuna amatizonda ngati kuti kapena ife we don't belong to this country. Ndikupemphani chonde muzakhale ndi judgment yabwino, muzikhale ndi judgment yabwino yakuti aliyense ndiyo choka pa mtima pa constitution ya dziko lathu. Interpretation of the constitution should be fair and just, osati inuyo basi chifukwa chakuti enafe mkutizonda basi muzakhala ndi ujeni ndi judgment imene kuti ife mkutizonda pamene sitinalakwe ayi. Andi panopo mosiriza Malawi Electoral Commission chonde Malawi Electoral Commission mwapita kachita print ma ballot papers iwo ma ballot papers musachite extra kuti kunoko ena mwabisa mapanka kale ayi chonde tikufuna free and fair elections Malawi muno chonde sono aku Eastern region
inuyo musavote chifukwa chakuti vereundwa kumango etu ai inuyo musavote akumwera chifukwa chakuti anda kwatu ai inu musavota pacentral region ore ndiwo omarume ai chonde muononga ziko lino tosefe ndifa Malawi tisankhe muntu wakuti uyu ndamene atatithandize. Vote for Arthur Peter Mutharika, vote for Professor Arthur Peter Mutharika, vote for DPP ngakhale ena akuluakulu akumnamiza Professor Arthur Peter Mutharika asiyena amenewo abwerera okha, asiyena anthu amenewo aziwa kuti ziko silosera naro ya ziko this country is not a country to play with. Andiso anthu ena akuti mulungu wauza kaya mulungu andakauzira kuti kaya ndi maroto kaya namuona maso ndi maso kaya namva kuti anamva kupemphera kuti akuwauza kuti awina ndi uyo ayi ifeyo tingopemphera mulungu muchoonadi. Tikampemphera ine ndikupemphera mulungu kuti chonde mulungu wanga wa ziko lapansi wa ziko lakumwamba ndi ziko lapansi chonde let Professor Arthur Peter Mutharika get back to the government and zakuti sukulu ya education ya secondary zizatheke chifukwa cha zina lanu Yehova, zakuti ana ku university azikakhala ndi chakudya zizatheke chifukwa cha zina lanu Yehova, kuti ana from primary school up to form 4 ikhale yaulere zizatheke chifukwa cha zina lanu Yehova. Ndinu Yehova, ndinu mulungu olenga ziko lakumwamba maiko akumwamba ndi ziko lapansi, ndinu mulungu oyamba ndosiriza, ndinu mulungu andi mukhale mulungu. Nkhondo ya ino mmamenya nokha ndi angelo anu, nkhondo ya ino si ndiyothandizidwa ndi munthu olengedwa ngatine opangidwa ngatine ayi. Ndikupemphera mzina la Yehova kuti Professor Arthur Peter Mutharika akhale pampando next month kuti Amalawi akondwere, Amalawi aone zonse zimene zalonjezedwa ngati 100 million kwacha maloni azimayi mkoswese iliyonse, 100 million kwacha maloni anyamata mkoswese ina iliyonse, 228 constituencies muzakhale ngongole zimenezo kuti anyamata athu azikatakata, anyamata athu azikhala ndi zintchito. Mwanenanso kuti pazakhalanso maloni ena akuti anyamatawo azikhala ndi zipangizo zochitira zintchito zimene iwo akuzifuna. Professor Arthur Peter Mutharika, mbuye mulungu adaliseni asungeni kuti next month tione Malawi okoma, next month tiyimbe lokoma, next month tilowe mboma ndi Arthur Peter Mutharika DPP. Viva DPP, viva Professor Arthur Peter Mutharika. Good morning.